Norok oro tamoni bagwi phaimani, tamo wngwi sok phaikha oro tini? O, chwng phaimani hwnkhe kaham khainani, mane rugino kaham khainani bagwi phaio ta, mane rugino kaham khainani phaimani bole mwtaio phaimani surinai, doctor o phaimani ta. Mwtaio phaimani. Surinani phai. Surinani. Hwnkhe norok sabo rugi, rugi sabo? Ang rugi. Bo kaisa, ani babu kaisa. Bo khe kok samaya. Hwnkhe tamo wngmani nwng? Tamo wngmani? Nini sori bo hai problem? Bwsao yakung rok oro rwbaio khe, hai ding dang himaya, khe mokol bo nukthaya, godna sao. Godna rok sao. Sal bwswk kamo hai wngmani? Okni dwgla. Dwgla kha. Hwnkhe nwng doctor rogo tira thangkha, oboni twi rok? Thangkha. Doctor rogo thangmani hamya da? Hamya. Tak doctor bwtwi daily chawi si hai himano. Bo tak doctor bwtwi le chabanai de. Tongkho ani. O nini nwng doctor naijakmani sal bwswk baluk, bwswk baluk kha? Duk ya kho bo, tal thang na. Ha? Tal thang na ha. Tal tham. Bo hospital borti bo ma tong na ha. Onkhe private bo. Private doctor bai bo ma naijak. Nailaha, Agartala se thang ha. Koi bosor wngkha wngkha moni na bo? Ang de. Bo taklai hai wngo. Taklai simi no wngo. Bo 6 mas. 6 mas. Nini mung tamo? Ratan Kumar Molsom. Nini kami? Bo ani kami Nitu Bazar. Nitu Bazar. Nitu Bazar biyang side abo, bo district klai? Udaipur district. Udaipur district. Gumti. Gumti. Oh. Nwng khe bini tamo khlai? Oh, dasong khlai. Ha? Dasong. Bini kumui. Nini kumui mo hai tongmani je. Nwng bo ma hai khe nok bini sori bari phuru. Ani kok da buji. Boni bwsa. Acha, nong mung tamo? Nini mung tamo? Ani mung de? Nitya Sonti Molsom. Nitya Sonti Molsom. Nini khe? Ratan Kumar. Ratan Kumar Molsom. Nini khe? Jatiha Molsom. Jatiha Molsom. Nor Christian de Hindu? Hindu. Hindu. Do hambai.